symphonie inachevée. C'est ma tribu connue là-bas, sous le soleil du châtiment, qui marie les ombres des hommes, jamais leurs âmes. Sur la terre où le cœur des hommes endormis voyage seul dans les ténèbres et les terreurs, et ne sait pas vers quel pays. C'était il y a très longtemps. Écoute, amer amour de l'autre monde. C'était très loin, très loin. Écoute bien, ma sœur d'ici. Dans le septentrion natal où des grands néphés des lacs monte une odeur des premiers temps, une vapeur de pommerets de légendes englouties. Loin de nos archipels de ruines, de lianes, de harpes, loin de nos montagnes heureuses, il y avait la lampe et un bruit de hache dans la brume. Je me souviens. Et j'étais seul dans la maison que tu n'as pas connue. La maison de l'enfance, la muette, la sombre. Au fond des parcs tout fut l'oiseau transi du matin, chantait bas pour l'amour des morts très anciens, dans l'obscur rosé. C'est là, dans ces chambres profondes, aux fenêtres ensommeillées, que l'ancêtre de notre race a vécu. Et c'est là que mon père, après ses longs voyages, était venu mourir. J'étais seul et je me souviens, c'était la saison levant de nos pays. Souffle une odeur de loup, d'herbe de marécage et de lin pourrissant, et chante de vieux airs de voileuses d'enfants, dans les ruines de la nuit. Le dernier soir était venu, et avec lui la fièvre, l'insomnie et la peur. Et je ne pouvais pas me rappeler ton nom. La garde était sans doute allée au presbytère, car la lanterne n'était plus sur l'escabeau. Tous nos anciens serviteurs étaient morts. Leurs enfants avaient émigré. J'étais un étranger, dans la maison penchée de mon enfance. L'odeur de ce silence était celle du blé, trouvé dans un tombeau. Et tu connais sans doute cette mousse des lieux muets, sœur des ensevelis, couleur de lune mûre et basse sur Memphis. J'avais longtemps couru le monde avec mon frère, sans repos. J'avais veillé avec l'angoisse, dans toutes les auberges de ce monde. Maintenant, j'étais là, tête blanche déjà comme le frère nuage. Et il n'y avait plus personne. L'écho d'un pas, le trot de la vieille souris m'était doux, car ce qui me mange le cœur ne faisait pas de bruit. J'étais comme la lampe de la mansarde au petit jour, comme le portrait dans l'album de la prostituée. Parents et amis étaient morts. Toi, ma sœur, tu étais plus loin que le halo dans ce courant en janvier clair, la mer de la neige. Et tu me connaissais à peine. Quand tu parlais, je tressaillais d'entendre la voix de mon cœur. Mais tu ne m'avais rencontré qu'une fois, une seule, dans la lumière étrange des lampes d'apparat, entre les fleurs de nuit. Il y avait là des courtisans dorés. Et je ne dis adieu qu'à ton reflet dans le miroir. La solitude m'attendait avec le cou, dans l'obscure galerie. Une enfant était là, avec une lanterne et une clé de cimetière. L'hiver des rues me souffla une odeur misérable au visage. Je me croyais suivi par ma jeunesse en pleurs. Mais sous la lampe et mon hyperion sur les genoux, la vieillesse était assise, et elle ne leva pas la tête.
Écoute bien, ma sœur d'ici. C'était la vieille chambre bleue de la maison de mon enfance. J'étais né là. C'est là aussi que m'apparut jadis, dans le recueillement de la vigile, mon premier arbre de Noël. Cet arbre mort devenu ange, qui sort de la profonde et amère forêt, qui sort tout allumé des vieilles profondeurs, de la forêt glacée chemine tout seul, roi des marais neigeux, avec ses feux follets repentis sanctifiés, dans la belle campagne silencieuse et blanche. Et voici les fenêtres d'or de la maison dans l'enfant sage. Vieux, très vieux jour, si beau, si pur. C'était la même chambre, mais froide pour toujours, mais muette, mais grise. Elle semblait avoir jamais oublié le feu et le grillon des anciennes veillées. Il n'y avait plus de parents, plus d'amis, plus de serviteurs. Il n'y avait que la vieillesse, le silence et la lampe. La vieillesse berçait mon cœur, comme une folle, un enfant mort. Le silence ne m'aimait plus. La lampe s'éteignit. Mais sous le poids de la montagne des ténèbres, je sentis que l'amour, comme un soleil intérieur, se levait sur les vieux pays de la mémoire et que je m'envolais, bien loin, comme jadis, dans mes voyages de dormeur. C'est le 3e jour, et j'ai tressailli, car la voix me venait de mon cœur. Elle était la voix de ma vie. C'est le 3e jour, et je ne dormais plus, et je savais que l'heure de la prière du matin était venue. Mais j'étais là, et je pensais aux choses que je devais revoir, car c'était là, l'archipel séduisant et l'île du milieu, la vaporeuse, la pure qui disparut jadis, avec le tombeau de corail de ma jeunesse, et s'assoupit au pied du cyclope de lave. Et devant moi, sur la colline, il y avait le château d'eau avec les lianes d'Éden et le velours de vétusté, sur les degrés usés par les pieds de la lune. Mais là, à droite, dans la belle éclaircie au mi-temps du bocage, les ruines couleur de soleil, et là, point de passage secret, car j'ai erré dans cette Thébaïde, avec l'amour muet, sous le nuage de minuit. Je sais où sont les murs les plus sombres, l'herbe haute où la statue frappée a caché son visage, et mon ami les lézards savent depuis longtemps que je suis messager de paix, qu'ils ne tonnent jamais, dans le nuage de mon ombre. Ici tout même, car tout m'a vu souffrir. C'est le 3e jour. Lève-toi. Je suis ta dormeuse de Memphis. Ta mort au pays de la mort. Ta vie au pays de la vie. La très sage. La méritée.